Evet arkadaşlar, bugün ormanda 99 güne tahmin edin kaçıncı günden başladık? 66. gün değil, 71. günden başladık. Evet. Bugün 99. güne geleceğim. Başak. Başak'ı hatırlayanlar var mı? Benim kedim. Ya, telefona bakıyorum. Arkadaşlar ben maalesef öldüm. Benim karakter Gojo'ya mı dönüştü o? Gojo havada uçuyordu ya. Ona benzemiyor mu? Gerçekten benziyor orada. İki tane rainbow yatak bende de ayrı yatak dedim ona daha demin. Rainbow sandalye. Onu sadece dekorasyon. Ona oturabiliyoruz. Buradaki çoğu şey dekorasyon. Şu dekorasyon, şu kırmızı şey. Benim altımda olan şey de dekorasyon. Ama meşaleler dekorasyon değil. Onlar alanımızı büyütüyor. Bu çocuklar bütün alanları kapatmış galiba. Şuradaki gördüğünüz bütün odunları ben koydum bu arada. Ne oluyor lan? Ha. Adamda en iyi balta var lan. Ay güçlü balta vardı bende işte. Bende zehirli mızrak vardı. Onun yerine adıma mızrak verdim. O benim arkadaşım. Gojo yazıyor. Lan burada da Gojo yazıyor. Şu Mike LV Vix benim arkadaşım. Bakın burada da yazdım. Mike VB Vix. Ama şu yanlardakilere ben koydum. Bu Gojo'da da var bu arada. Gojo'da da bizde nedense 2 tane zehirli mızrak var. Bende normal mızrak var. Çünkü ben zehirli mızrağı arkadaşım Mike'le verdim. Mike'le diyecek ona ya. Artık onun ismi Mike'le. Mike'le. Buna da arkadaşlık liste atamıyoruz ya. Neden atamıyoruz? 71. gündeyiz. Ve ben 50. günde öldüm. 20 gün geçti. Hala beni kurtarmadınız ya. Bir bandaj bulacağınız. Burada ben gözüküyorum da ben kamp ateşindeyim. Burada benim öldüğüm yer burası. Hayır, kultistler beni öldürmedi. Beni baykuş öldürdü. Gece oldu. Baykuşun ismi Owli. Owli beni gece öldürdü. Ben arkadaşıma dedim ki bu Türkçe bilmiyor bu arada. Bu konuşmuyor bile. Mike'le. Lan beni aldı. Aga oturtamazsın ki. Ben ölüyüm yani. Adam benim oturacağım yere otur. Sonunda geziyorum ya. Yarım saat. Bak. Yarım saattir iyi yatakta yatıyor. Adam değilsin oğlum sen. Yarım saattir iyi yatakta yatıyorum. İyi yatak nerede? Nerede oğlum, yatağı göremedim. Ha bak şurada. Çocuk var ya, dinozor çocuk. Onun yanında. Yeşil bir yatak göreceksiniz bak. Yeşilimsi. Griye benziyor. Yani videonun süresini görebiliyor musunuz mu lan? Bakın size gösteriyorum. İnşallah gözüküyordur. Abo, fırtına başladı. Hayır, fırtına farklı bir şeydi lan. Fırtına tornadoydu. Tornado. Ya boşver. Lan tüccar bizim eve girmiş. Ben tüccara kurt kürkünü de verdim. Hayır, kurt kürkü istiyor.
Bu ortada bence biz evlere çarpı koymalıyız ya. Neden biz koyamıyoruz? Ay matematik kaybı. Jumpscare. Karakterin yönünü değiştiremiyorum bu arada. Ne olursa olsun karakterin yönü değişmiyor. Nasıl bir şey ya bu? Hello değil lan, help me. Yardım edin. Yardım et diyorum. Alpha Wolfeld. Ben onu İngilizce oynuyorum. İngilizce'de revolver'ı çok sallıyor bu arada. Revolver'da tüfek diyor. Bir tane sniper gibi bir şey var. Ona da tüfek diyor. Rifle. Rifle mıydı lan o? Ha neyse boşverin ya. Bir de bir tane pompalı tüfek var, çok güçlü ya. Normal kurtlara tek atıyorsunuz. Galiba ilk çocuğu direkt kurtarabilirsiniz. Biz ikinci çocuğu kurtarmıştık galiba. İkinci çocuğu kurtardık. Üçüncü çocuk kayıp. Üçüncü çocuğu bulmamız için alevin yükselmesi lazım. Alevin yükselmesi için de bunların bir şey yapması lazım. Bu arada geyik buraya giremez yani. Belki girer ama çok zor. Adam iç dekorasyonları bile yapıyor yalnız ha. Şu iki kule var. Çift kule. İki kule her neyse. Birisi ırkçılık değil bu. Birisi siyah, birisi kahverengi, birisi beyaz. Irkçılık değil bu. Irkçılıksız da oyun ırkçı ben değilim. Kafamı salladı lan. Kafa sallıyor lan bir. Kafa sallıyor lan bu. Bu arada benim karakterim beyaz lan galiba. Beyaz. Pembeye döndü. Çünkü gece oldu. Bir kişi daha mı ölmüş diyecektim. O benim üstümdeki revay tuşu. Hadi ama bandaj bulmanız lazım size. Hadi. Yani gece bandaj isteyen ben. Oğlum şuradaki havuçlar nasıl öyle duruyor lan? Bak havada mı duruyor lan onlar? Arkadaşlar 8 dakika oldu. Hala burada ölüyoruz ya. Yani bu videonun part 2'si gelecek. Aynı buradan devam edeceğim. Yani buradan kesinlikle devam edeceğim. Muhtemelen bir 12 dakika veya oğlum. Bu video bitene kadar ölü mü kalacağım ben ya? Yani bilmiyorum. Ama size bir soru soracağım. Normal YouTuber'lar çok konuşmuyor mu? Yani çok konuşuyorlar gibi geliyor yani. Ben neden sözümün sonuna yani ekledim ya? Ses duydunuz mu lan? O benim başımı kırtlattım. Ben biraz yatayım şurada ya. Lan videoyu unuttum. Evet. Ya çocuklar oturuyor, keyif çakıyor. Ben burada ayaktayım. Ayakta ölüyüm ben. Beni kurtarın ya.
Oğlum bundan sonraki gece bitince 99. güne mi geçeceğim ben? Veya 90. güne mi geçeceğim? You are failed. Sen kaybettin. Bu arada ölüysem bile başarım geliyor. Yani bence ben 40 elmas yaparım. 16 elmasım var. Ve bende hırsız yazıyor ya. Ya. Çıkarsa geçeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor ya? Lan? Sen koy git. Çıkma diyor. Aha. Yay. Oh. Ah. İkimiz de öldük değil mi? Oh. 2 bandaj lazım bize. Mayın kesin oyunu çöktü bu arada. Yani. Bize de oluyor ya bazen. Don't leave. Evet sen çok büyük tehlikedesin. Ben tekrar sıfıraya bastım, hiçbir şey olmadı. Oğlum adam öyle bir alan hazırlamış ki tüfeğin ucu çıkıyor buradan. Nasıl bir şey var? Çok güzel durdu bu arada. Dead Rails isteyenlere maalesef nah diyeceğim yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Oğlum içeri mi girdi? İçeri girdi. İçeri girdi. Nasıl girdi? Oradaki taştan zıplamış. Oha. Birbirlerinin üstüne çıktılar. Aha. Oraya bastı. Öldürürsün be. Arkandan geliyor. O arkanda topuzlu var. Ha tuzağa basıyor sanki. Evet tuzağa basıyor. Zehirledi onu da. Uğramayan ki oradan. Öldürürsün, adam sana vuramıyor zaten. Lan çocuk dışarıda kalmış. İkinci çocuk dışarıda kalmış. Olmaz geyik. Yoksa geyik değil arz. Çok korktum. Bir de arkasına yavaş yavaş dönüyor ya. Oğlum sende ne var? Ha. Ne? Aa oğlum 2 kultist daha varmış. Öldü o. Daha demin arkadaşım arsa geyik dedim bu arada. Her neyse. Bu video bu çocuk bizi kurtarana kadar veya ölene kadar devam edecek.
Yani sonraki videoda herhalde Ars'la olurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben Abdülkarim Okan. İnşallah açlıktan ölmezsin yani. 90. güne kadar beklesene ya. Bu video bitti arkadaşlar. Video orada bitti. Görüşürüz ya. Abone olup like atmayı unutmadıysanız bay bay. Şaka. Video bitmedi. Biz bu çocuğun karakterine bakak. Bu karakter kesinlikle Robux'ta. Adamın arkasına bak. Adamın kolyesi bile var. VIP yazıyor. Poster Girl Thor VIP Zara Larson. Garson musun oğlum sen? Larson ne? Onları yak. Yak onları. Yak onları. Yak çırasını. Oha ne yaptın ateş oğlum? Keşke biz ölürken ateşin kalp ne zaman biteceği gözükse. Gece oluyor. Ama açlıktan ölmez bu arada. Şurada yemekleri var. Merhaba. Hello. Ne? Bandaj please. Lütfen bandaj. Kendimizi canlı... bizi oraya koyacak değil mi? Önce bulmam lazım ya da bana lazım ya da önce lazım gibi bir şey ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? O nasıl olayca çıkıyor oğlum? Oğlum bu adam Spiderman çıktı. Oğlum adam Spiderman. You Spiderman. Spiderman. You Spiderman. Sen örümcek adamsın. Bu ne oğlum? Buraya nasıl çıktı bu? Gerçekten buraya nasıl çıktı? Bir de kamufle olmuş. Gözükmüyor ki dışarıdan. Ağaca dönüşmüş adam. Bir de ağacın ortasında ölü yazıyor. Şaka bende yazıyor. Oh gündüz oluyor da. Hareket etmezdik. Geyik gelmiyordu değil mi? Yoksa her türlü geliyor mu? Yapma. Zaten baykuşu bak Ovli baykuş demek tamam mı? Ya Ovli baykuş demek değil lan pardon. Ovli baykuşun ismi. Hadi yemeklerini al, hepsini al. Yemeklerini al, sonra da ağaca çık. Ağaca çıkarsa ölmesi imkansızın daha ötesi olur. Bütün her şeyi aldı. Abo, ama sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Kuleye mi çıkacaksın? Bandaj mı olacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Fener alacak herhalde. Ha, ne yapıyorsun? Lan çocuk kuştu galiba. Kamp ateşi sönüyor da beni de bıraktı.
Oğlum çocuk uçtu. Çocuk aşağıya uçtu. Bence bu adam dayanır ya. No, Iron Man lol. Lol. Okey. Tamam. Lol. Lol. Komik de var. Gece olunca onu yiyeceğim. Kamp ateşi sönüyor. Öldüğünü hissediyorum. Add friend. Add friend. Friend. Thank you. Nabul. Polonio Casino. Bandaj attı sandım. Çok şaşıracaktım. Onun çocuğun kolları koptu. Bir de kafası koptu. Nasıl bir şey? Çocuğun vücudu da şurada. Ateş söndüğü için bakamazsın. Ateşin bilmem nesi sönmüş işte. Bir sonraki gün 100. güne gidiyormuşuz. Yes. 100. gün. Beni bekle oğlum, seni yiyeceğim. Ok. Yuppi. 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 Sonraki gün 100. gün. Belki 100'ü bile geçer. Oğlum hareket etmeyince gerçekten hiçbir şey gelmiyor mu? Çok iyiymiş. Çok korkutmadı da. Victory Royale. Ha? Kazandın Royale. Yok, başka bir şey değil. Yes. Yuppi. 100 gün hayatsa olacağım. I win the light, I win the light that. Oh my god, bu ne? Atlamayacağım. Çok garip. Geyik kaçıyor. Geyik mağarasına mı giriyor? Evet, geyik mağarasına giriyor. Oh my god. No skip. Son. Final. 90 dakika oyunda mıydık? Geyik sinirli. Miley. Ben çıkayım mı, yok mu? Tamamdır. Arsın. Oraya gidiyorum. 90 dakikada bitirdik. Çok güzeldi. Arkadaşım olduğu için size sonra devam edeceğiz. Arkadaşım azdı zaten. Onunla yapacağız şimdi. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.